postavljena u vašu čast i spremna za pregled. Prijava predao pukovnik Marko Čičak. Pozdrav vojnici! Poštovani predsjedniče, dragi prijatelji, pričekat ćemo malo da se sjela. Hvala lijepa. Poštovani kolegice i kolege, završen je bilateralni sastanak dvaju izaslanstava i sada slijede izjave dvojice predsjednika. Najprije će vam se obratiti predsjednik Republike Hrvatske, gospodin Zoran Milanović, izvolite. Dragi Borut, poštovani kolega, predsjedniče Republike Slovenije, drago mi je što si za zadnji posjet u svom dugom 10-godišnjem mandatu predsjednika Slovenije odabrao baš Hrvatsku, znam da to nije slučajno. Žao mi je što odlaziš s te dužnosti, ali na tvoje mjesto dolazi demokratski izabrana predsjednica Republike Slovenije i nadam se, vjerujem da će suradnja biti barem jednako dobra, ako ne i bolja od ovog mikrofona. Malo je preglasno. Odnosi Zagreba i Ljubljane, Hrvatske i Slovenije su neopisivo važni iz hrvatske perspektive i iz moje perspektive. Odnosi sa svim susjedima su važni i odnosima sa onim koji su malo i dalje od tog susjedstva. Međutim, odnosi Zagreba i Ljubljane imaju posebnu težinu i moramo raditi na tome da oni budu onakvi kakvi su danas, ja bih rekao vrlo dobri, a u zadnje 2,5 do 3 godine svakako bolji i ta kvaliteta i dinamika raste. To ne može nikako biti isključivo rezultat naših odnosa i naših kontakata koji su bili brojni i intenzivni. Za to zaslugu imaju vlade ili prije svega vlade i ukupna atmosfera u odnosima dviju država koja se počela raspetljavati nakon godina nesporazuma i nerazumijevanja, možda neadekvatnog dijaloga onim potpisom arbitražnog ugovora koji je kasnije imao sudbinu kakvu je imao, ali sam taj čin je bio puno, a to je bilo 2010. Od tada uz nekakve uspone i manje padove, pa onda opet uspone, mi imamo sad već kontinuitet odličnih odnosa i ja moram reći da
I to ponavljam već 2 godine da je Slovenija u tom smislu najbolji hrvatski susjed. Znam da riječ možda nije najadekvatnije izabrana, najpredvidiviji i mi vama, to je važno u odnosima. I da bi bilo sjajno kada bismo takve odnose imali sa ostalim susjedima, ali nažalost nemamo. I ne znam hoćemo li ih uskoro imati. Još jednom, stvarno sam sretan što je ovaj posjet danas na kraju tvog mandata, 3 tjedna prije predaje dužnosti u Hrvatskoj, i uvjeren sam, poznavajući te već 20 i više godina, da nećeš na ovome stati kada je u pitanju život, aktivnosti i potraga za nečim što ispunjava. Pa bio to i ultramaraton. Spoštovani gospod predsednik, dragi Zoran, ekscelence, gospe in gospodje. Najprej bi se ti, dragi Zoran, rad zahvalil za prijazne besede o Sloveniji, prijazne besede o meni in za pomembne poudarke o odličnem sodelovanju med Slovenijo in Hrvaško. Kot si je rekel, ni naključje, da sem si zaželel, da na zadnjem uradnem obisku obiščem Hrvaško. Hrvaški sem med vsemi 4 sosedami posvečal največ pozornosti, pri čemer, to vedo vsi, sem vsem 4 sosedam posvečal veliko pozornosti v prepričanju, da se zunanja evropska politika začne v odnosih s sosedami in da moramo imeti zlasti v tem nemirnem svetu z sosedami odlične odnose, prijateljske, iskrene, zavezniške. Ne vemo, kakšna bo prihodnost okrog nas, kolikor pa sami lahko vplivamo na to, moramo storiti vse za to, da so ti odnosi na visoki ravni zaupanja in razumevanja, da lahko tudi take okoliščine obrnemo v prid naših skupnih stremljenj. Naj povem, da sem v 10 letih kot predsednik Republike Slovenije imel z eno predsednico in 2 predsednikoma, na koncu z teboj, dragi Zoran, 55 srečanj. Mislim, da sem bil 24krat ali 25krat na obiskih na Hrvaškem, nekaj manjkrat ste bili vi na obiskih v Sloveniji, še nekajkrat smo se ob tem srečali na multilateralnih konferencah, na dvostranskih srečanjih. Če pogledate ta opus srečevanj, 55 je to zares ilustracija neke privrženosti temu, da imamo odlične odnose. Rekel bom naslednje, ker imava oba Zoran izkušnje kot premijeja in kot predsednika držav. Predsedniki vlad urejajo odnose. Predsedniki držav ustvarjajo atmosfero med 2 državama. In kolikor je bilo v moji moči, sem si kot predsednik vlade in kot predsednik republike prizadeval, da bi imeli z Hrvaško urejene odnose in da bi vladalo med obema narodoma iskreno prijateljstvo. Sam si omenjal, se ti zahvaljujem, arbitražni sporazum. Večina analitikov se strinja, da je leta 2009-2010 vendarle po 18 letih incidentov, ki so bili tudi varnostne narave, spremenil atmosfero med obema narodoma in državama. Gospe in gospodje, danes imamo situacijo, v kateri je Hrvaška na 5. mestu med slovenskimi najpomembnejšimi zunanje trgovinskimi partnericami, blagovna menjava je 5,5 milijard evrov. Hrvaška je prva destinacija naših investicij in Slovenija je prva destinacija vaših investicij. Vse to govori o tem, da ne gre samo za sjajno atmosfero med 2 narodoma in državama, ampak da gre za neko zaupanje, za neko medsebojno naklonjenost, ki vpliva tudi na blaginjo ljudi. In to se mi zdi zelo pomembno. Ne samo, da se počutimo varni eni ob drugi, ne nazadnje ne smemo pozabiti, da ta 2 naroda nista bili nikoli v vojni. Ampak vpliva tudi na neko zaupanje, ki potem dvigne tudi raven blaginje obeh narodov in držav. Rad bi čestital Hrvaški za skorajšnji vstop v Schengen, v evro. Kot predsednik vlade, ki si je prizadeval, da bi Hrvaška postala članica Evropske unije, vidim to kot
neko izpolnitev nekega stremljenja, da imamo praktično kot Slovenci ob sebi 4 narode, 4 države, ki so polno vključeni v ista zavezništva, v iste mednarodne institucije kot mi. Želim vam tudi vse dobro na poti do članstva v OECD-ju. Z predsednikom Milanovićem sva se vedno pogovarjala, ne glede na tudi razlike, ki so med nama ali med državama, o odnosih v regiji. Rad bi se ti zahvalil, Zoran, za tvojo pomoč, tudi zelo iskreno, zelo izdatno, pri tem, da se je v nekem zelo zahtevnem trenutku odnosov na Zahodnem Balkanu nadaljevala iniciativa Brdo-Briuni. V tem smislu so bile tvoje zasluge zelo stvarne. Želimo si, da bi bila ta perspektiva tega področja evropska. Tukaj ne bom šel v podrobnosti mojih pogledov na to, kakorkoli upam, da bo do konca tega leta Evropski svet dal zeleno luč za vizno liberalizacijo za Kosovo, da bo dal zeleno luč za kandidatski status Bosne in Hercegovine, da bodo šli procesi evropskega širitvenega procesa naprej. Vse to bi lahko v eni perspektivi dalo mir, varnost in blaginjo tudi ostalim narodom in državam v tem delu jugovzhodne Evrope. Še enkrat, spoštovane gospe in gospodje, dragi hrvaški prijatelji, mimo grede na koncu čestitke za včerajšnjo zmago, z najboljšimi željami za odlično predstavo vatrenih tudi v naslednjih tekmah. Želim si, da bi neko iskreno prijateljstvo med Slovenci in Hrvati bilo trajno, da bi bilo iskreno, da bi omogočalo obema narodoma, obema državama, da bi hkrati z občutkom varnosti in miru rasla tudi raven blaginje. Mislim, da za vse to možnost obstoji. Kakšenkrat se je treba za to tudi zelo iskreno prizadevati. Prišli bomo tudi do situacij, kjer bomo imeli probleme in drugačna stališča. Nič ni nerešljivo, če si zaupamo. To, da bi se zaupali, pa je bilo glavno poslanstvo mojega 10-letnega dela. Hvala. Zahvaljujem dvojici predsjednika. Sada ćemo naravno odgovoriti na nekoliko vaših pitanja. Najprije kolega iz Slovenije, Slovenski dnevnik. Izvolite. Dobar dan. Aleš Gaube, novinar Dnevnika. Vprašanje za oba predsednika. Vajna politična pot je v marsičem povezana z reševanjem mejnega vprašanja. Predsednik Pahor, vi ste kot predsednik vlade bili zagovornik arbitražnega sporazuma, predsednik Milanović, vi ste kot predsednik vlade odstopili od arbitražnega sporazuma, pa me v tej luči zanima, kako vi ocenjujete svojo zapuščino v meddržavnih odnosih Slovenije in Hrvaške. Hvala. Zapuščino? Legacy. Zapuščina, ja. Obojica smo bili i premijer i predsjednik države, direktno izabrani. I pitali ste kako ja ocjenjujem svoj doprinos, svoju ostavštinu. Pa imam još nešto malo posla ispred sebe, ali do sada mislim da bih mogao dobiti prolaznu ocjenu. Možda ne odlično. Jer prije svega, kao i Borut, kao slovenski premijer i predsjednik još uvijek, i ja kao hrvatski premijer i predsjednik, imamo zadatak i misiju, ako hoćete, ali to je više od običnog poslovnog plana, braniti interese svojih država i nacija onako kako ih vidimo i kako ih doživljavamo u okviru nekakvih zajedničkih normi i međunarodnog poretka. I to smo radili obojica. I on dok je bio premijer, i tada gospođa Kosor, hrvatska premijerka, i kasnije kao hrvatski premijer, ja osobno kada sam odnosno u jednoj situaciji bio prinuđen reagirati na određeni način i povući Hrvatsku iz tog sporazuma. To je uvijek malo uzdrma odnosa, ali gledajući iz današnje perspektive, a ovo je jedina perspektiva koja je stvarna i o kojoj možemo govoriti sada i danas, ti odnosi su bivali sve bolji i bolji. A mene u jednom razdoblju nije bilo niti u vladi, niti
na položaju predsjednika Republike. Dakle, i mimo mene i pored mene su se stvari razvijale i napredovale na neki način. Dakle, Slovenija je odličan susjed i ako ta definicija stoji i ako je moj doprinos u ostvarenju takvog stanja barem mali, onda mislim da zaslužujem prolaznu ocjenu. Ko sem postal predsednik vlade jeseni leta 2008, mi je bilo jasno, da prihaja velika finančna in gospodarska kriza. Moje skrbi so bile kolosalno velike, še večje pa jih je delal zastoj v odnosih med Slovenijo in Hrvaško, ki je bil pospremljen z incidenti. Takrat sem se odločil, da poiščem način, da sistemsko, strukturno uredimo skupaj ta problem in smo ga z arbitražnim sporazumom, ki je bil podpisan 4. novembra 2009 v Štokholmu. Prepričan sem, da bo prej ali slej, pri čemer se mi ne zdi pomembno, da se to naredi preko noči, ampak prej ali slej bodo določila arbitražnega sporazuma tudi veljala, ker ni nobene dobre ali boljše alternative. Nisem pa bil nikoli za to, tudi pri vprašanju širitve Schengena ali evra ali OECD-ja ali katerekoli druge partnerske, zavezniške institucije, v kateri je Slovenija, da bi zaradi tega, ker to še ni tako urejeno, blokirali Hrvaški pravico, da to postane. To pa ne. In če štejem za dobro zapuščino mojega predsedovanja vladi to, da je bil sporazum podpisan in ratificiran, da je sodišče opravilo to delo in določilo mejo, potem štejem za dobro dediščino slovensko-hrvaških odnosov in moje neposredne vloge pri njih odločitev, ki je sledila odločitvi Hrvaškega sabora, mislim, da je bilo to poleti 2015, da se umakne iz spoštovanja arbitražnega sporazuma, ko sem si vzel en teden dni časa in razmišljal o tem, kaj sedaj, in potem poklical predsednico Grabar Kitarović in ji svetoval, da se sestaneva v Avstriji in da nadaljujeva z prijateljskimi in drugimi odnosi, z siceršnjimi odnosi med državama, da torej ta poteza Hrvaške tega zaupanja, ki je začelo rasti po letu 2010, ne ustavi, da gremo naprej in da se bo že našel čas, ko se bo tudi arbitražna odločba lahko uresničila. Še vedno sem prepričan, da je bila to ena najbolj pomembnih odločitev v mojem mandatu glede odnosov z sosedami in sem vesel, da sem jo sprejel. Danes žanjemo, bom rekel, koristi takih odločitev. Imamo novine Hrvatske, N1 televiziji, kolega Mešanović, izvolite. Ja ću se prvo malo nadovezati na kolegu. Pitanje za gospodina Pahora. I vi ste i sami spomenuli da ste bili na puno sastanaka sa hrvatskim političarima, jako dobro poznajete i hrvatske premijere i predsjednike. Kako biste ocijenili predsjednički mandat predsjednika Milanovića, pogotovo kada su u pitanju odnosi u regiji? Je li faktor stabilnosti ili destabilizirajući faktor i kako gledate njegove izjave vezano uz BiH, o genocidu u Srebrenici, o majkama Srebrenici i na kraju krajeva o njegovi stavovi oko rata u Ukrajini i za predsjednika Milanovića vezano uz obuku Ukrajinaca? Da je sve bilo kako ste rekli, da vam je se obratio Andrej Plenković, da su se pozvali na pravi stavak članka 7 u Ustavu, biste li tada bili za tu misiju Europske unije i jeste li možda pozvali premijera Plenkovića na ovu večeru večeras? Što vam je rekao? Možda je to prilika da barem počnete razgovarati. Ajde. O Bože dragi. Dakle, postoje nekakve ustavne norme koje su jasne svakome ko je završio barem autoškolu, B kategoriju, za stojadine. Vlada ima
ogromne ingerencije u upravljanju države, ali nema sve ingerencije. Jer da ih ima, to bi, znajući nas, bio put u diktaturu prema kojoj se, nažalost, u nekim aspektima već i krećemo. Idemo tim putem. Dakle, ambicija nekih ljudi da uzmu svu vlast u zemlji i da zemlju pretvore u jednu stranačku diktaturu je uvijek postojala u Hrvatskoj, nekad izraženija, nekad manje izražena. I ja kao svoj poriv, čak ne misiju, to ne piše nigdje, osjećam da se, svoju dužnost da se tome suprotstavim. Posebno kada su u pitanju potezi, politike i mjere iz područja upravljanja Hrvatskom vojskom, zapovijedanja Hrvatskom vojskom i angažiranja Hrvatske vojske u kritičnim ili subkritičnim situacijama. Na rubu rata ili u kontekstu rata. To ne može biti ozbiljnije nego što je. Dakle, svaka sjednica Vlade ima dnevni red na kojem su uvijek neke ozbiljne točke, jer se uvijek tiču nečije sudbine, života, imovine, emocija ako hoćete, ali kad su u pitanju vojska, rat i nacionalna sigurnost, prema Ustavu, barem tako piše, najviše odgovaram ja, ne HDZ i Plenković. Dakle, što se dogodilo? Ispričavam se kolegi Pahoru radi ove transgresije, jer ovo stvari, kako da kažem, ja naravno ne zabranjujem novinarima da postave pitanja, za razliku od nekih, jel te, i tako dalje. Dakle, ministar je poslan u Bruxelles, običan ministar, da preuzme obavezu u ime Hrvatske države za obuku ukrajinskih vojnika u Hrvatskoj i van Hrvatske. Ministar vanjskih poslova, što nije opteretio državu kreditom od par milijardi dolara kad je još bio tamo. Dakle, čovjek je za to nenadležan. Dobio je mig svog stranačkog šefa. Vratio se u Hrvatsku i počeli su ucjenjivati. Prvo mene, a sad Hrvatski sabor. I to po matrici za koju sam mislio da je odavno nestala, sad ćemo vidjeti tko je protiv, a tko je za. Tako su se ponašali Titovi komunisti u svojim lošijim izdanjima, tako su se ponašali i ponašaju diktatori. Ta vrsta podjele je nešto što hrvatski narod ne da ne zaslužuje, jer svako zaslužuje ono što na kraju sam sebi skuha, nego naprosto neće živjeti takav život. Dakle, kakva je to podjela na Ruse, na one koji su za Ruse? Ovdje govorimo o tome koji su hrvatski interesi i što je hrvatska sigurnost. Dakle, članicama Europske unije je otvorena mogućnost da sudjeluju u procesu obuke 15.000 ukrajinskih vojnika u sljedećih 100 godina, valjda. Takva je ta kolosalna mjera koja služi prvenstveno pranju savjesti nekih koji se moraju sami zapitati zašto im je savjest u tako jadnom stanju. Pola država u Europskoj uniji do sad nije reklo ništa. Slovenija je među njima, koliko znam. Austrija, kao za mene jedan racionalan i dobar primjer postupanja i određivanja u vanjskoj politici kada su sigurnosni problemi u pitanju. Hrvatska hoće biti prva. Ok, idemo razgovarati o tome. Ali ne tako da Gordan Grlić Radman ode kao potpuno neovlaštena osoba, poslovodstvo bez naloga u svom elementarnom supstratu i preuzme obavezu za koju nije nadležna ni hrvatska Vlada. I onda ide ucjena prema vrhovnom zapovjedniku i predsjedniku Republike i prema Hrvatskom saboru, kojem se ta odluka, za koju Hrvatski sabor uopće nije nadležan, jer tako ne piše u Hrvatskom ustavu, baci kao trula kost preko tarabe, kao bijesnom psu. Pa ćemo sad vidjeti tko će to zagristi, tko je za Putina, a tko je za Zapad. Grozno. Dakle, tu se ne radi samo o formi, radi se naprosto o načinu ponašanja, koji je diktatorski. Saborski zastupnici će odlučiti. Mogu glasati za što god hoće, mada prema Ustavu za ovo ne bi smjeli glasati, jer za to nisu nadležni. Postoje određeni rezervati nadležnosti. Ovo je rezervat nadležnosti Vlade i predsjednika. Radi se o vojnoj obuci. To Ustav jasno kaže. Ali na kraju krajeva Sabor može sve. Ne smije kršiti zakone koje je sam donio. Ako ih prethodno ne promijeni. Ne bi smio kršiti ni Ustav ako ga prethodno ne promijeni. Ali na kraju vidjet ćemo kako će gospoda u Saboru odlučiti. Hoće li se dati instrumentalizirati, izmobingirati, ovo je čisti reket, ili će poručiti HDZ-u i predsjedniku Vlade, gledaj gospodine, postoje nadležnosti u ovoj zemlji, pogotovo kad su najozbiljnije stvari u pitanju. Izvoli se obratiti predsjedniku Republike, tko god to bio, u ovom trenutku to sam ja, zatražiti sastanak,
zajednički sazvat sjednicu Vijeća za obranu ili za nacionalnu sigurnost, jer takve odluke to valjda pretpostavljaju. Ako ne, čemu služe ta tijela? Čemu služi tijelo? Pa nećemo o tome razgovarati na sjednici Nacionalnog vijeća HDZ-a. To su nacionalne teme, sigurnosne teme. Ali za to je potrebna forenzička količina, barem forenzička količina pristojnosti i normalnosti. Da znaš šta je tvoja odgovornost i pravo i šta je pravo i dužnost i odgovornost onoga drugoga. A prema Ustavu moja odgovornost je cjelovitost i teritorijalni integritet države. Ili kako to točno piše, a piše otprilike baš tako. Ne Plenkovića, ne HDZ-a, moja. Ja za to odgovaram. I kad nešto potpišem i kad na kraju verificiram neku odluku, ja za to odgovaram prema izričitom slovu, duhu i slovu Hrvatskog Ustava. I šta tu nije jasno? Dakle, saborski zastupnici po savjesti, ali i po Ustavu. A ako ćete po zdravom razumu i ako ćete poštivati elemente ustavnog poretka ove zemlje, izvolite uputiti gospodu iz HDZ-a, jer tu se radi o stranačkom obračunu, da se obrate vrhovnom zapovjedniku, da iznesu svoje slučaj na zajedničkoj sjednici, pa da onda vidimo šta Hrvatska od toga ima, zašto u to ide Hrvatska, zašto ne ide Austrija, zašto ne ide niz drugih država, zašto taktiziraju, to je legitimno. I zašto se netko u ime Hrvatske, ali tuđim parama, tuđim nogama, tuđim sudbinama, uvijek gura u prvi red da bi osobno od toga imao koristi. S tim ja imam problem. I s jedne strane, stvarno mi je neugodno što Borut Pahor ovo mora slušati, s druge strane, u biti ja više nekog prostora i nemam. Dakle, ta odluka, to nasilje, ta vrsta baš i bozluka, kabadahijskog ponašanja, ovo je uvod u regionalne teme, ovo su bosanski termini, orijentalni, je nešto što obilježava ovu vlast, a ovo je krajnji primjer uvlačenja Sabora u sukob iza kojeg stoji prvenstveno nečije osobne ambicije. I neovlašteno ponašanje. Dakle, brate, nemaš ovlasti za to. To ti Ustav nije dao. Izvoli ići redom kako stvari stoje. Ovo nije HDZ, ovo je Hrvatska država. Moderna, sa svojim nedostacima, država koja uskoro ulazi u Schengen, za što je tehnički bila spremna još u vrijeme moje vlade, iz političkih razloga nismo ušli. Zahvaljujem na kraju onima koji su omogućili da uđemo, Sloveniji prije svih i Austriji. Hvala. Prosim. Što? Pozvan da nije odgovorio na poziv, tako da hvala. Kratko. Nije odgovorio na poziv. Tvrdio ni To demantirao. je bečka škola. Kratko bom odgovoril na vaša vprašanja. Mogoče samo z enim poudarkom. Za Zoranom se poznava skoraj četrt stoletja in veva, da imava skupna, pa tudi zelo različna stališča. Vedno sva jih imela kot voditelja dveh strank, ki sta bili sicer sorodni, kot predsednika vlad in kot predsednika države. V vseh več kot 30 letih moje politične kariere sem se držal nekega zlatega nauka, ki se mi je obrestoval. In to je, da pri sogovorniku ne bo moj zaveznik ali moj tekmec. Nikoli sovražnik. Iščem tisto, kar nama je skupno. Zlasti na tem položaju predsednika republike. In to se mi je obrestovalo tudi pri sodelovanju z prijateljem in predsednikom Milanovićem. Samo još jedna rečenica, jer gospodin Mešanović je postavio pitanje, u stvari predsjedniku Pahoru, ne meni, dakle stavio ga u poziciju da arbitrira i da mi daje ocjenu kao u super talentu ili u master šefu, što naravno on kao inteligentan i pametan čovjek izbjegao. Međutim, spominjali ste genocid u Srebrenici. Ajde prestanite. Prestanite manipulirati s tim. Vrlo dobro znate i svi znate što sam govorio i kakvu sam poruku uputio i ponovno ću uputiti onima koji na tome žele raditi profit i posao. Na nesreći 1000 ubijenih muškaraca u Srebrenici. Ali da ću dopustiti i mirno gledati
kako se čitavim narodima, u ovom slučaju srpskom narodu, nabijaju kompleksi radi toga, kao što su prethodno oni drugi nabijali Hrvatima radi Jasenovca i tako u krug, to neću dopustiti. I kogod želi na svoj konto upisivati poene kao žrtva Srebrenice, i ako ja to prepoznam, ja ću se tome suprotstaviti. Kao i majkama Srebrenice, koje su na moj poziv 2015. godine došle u Knin i poziv Kolinde Grabar-Kitarović i o Hrvatskoj govorili kao o najsjajnijoj i najslavnijoj državi koja je praktički spasila glavu Bosne i Hercegovine. Ti isti ljudi, te iste žene, nema milosti. 4 godine kasnije govore da smo mi fašisti, tim riječima. Šta je to? Ja bih to kao hrvatski predsjednik trebao prešutjeti. Pa svatko ko me sretne u Ilici može me udariti nogom. Ja to ne smijem prešutjeti. Radi se o časti i dostojanstvu moje zemlje, naše vojske, koja je dala nemjerljiv doprinos oslobođenju Bosne i Hercegovine i spasenju ili spašavanju, rekli bi u Srbiji, spasenju Bihaćke enklave 95. godine. Radi to su nam ti isti ljudi, meni osobno, javno davali laude i priznanja. Što se promijenilo? Promijenio se politički diktat. Čitaš iz predloška, po talking pointsima političke stranke. I kad se svedeš na tu razinu, u meni ćeš imati suparnika, ne neprijatelja. I ne štitite nikakav imunitet. Kako udaraš, tako ćeš dobiti natrag. U rukavicama, nikad bez rukavica. Kolegica Slovenska televizija, izvolite. Pozdrav. Znači, mene zanima kakva će biti energetska saradnja između država. Vidim da su potpisali neki ugovor Austrija, Bavarska i Hrvatska, zato je potrebna i Slovenija, da se u petak potpisuje sporazum o solidarnostnoj saradnji tokom ove krize i sutra imate razgovore na tu temu i verovatno i sa premijerom Plenkovićem, ako možete obojica. Najprej, znova se v kriznih situacijah, in taka je ta hip zaradi vojne v Ukrajini, vedno se v kriznih situacijah pokaže, kako pomembna je atmosfera med državama. Ne gre samo za formalno urejenost odnosov, ampak kakšna je atmosfera med državama in narodoma. Ker je sedaj atmosfera zelo dobra, ker je medsebojno zaupanje, podpiranje, je možno tudi najti rešitve out of the box, najti rešitve, ki grejo v vzajemno korist. Tako bo tudi z vprašanjem energetske oskrbe. Prepričan sem, da bomo jutri na poslovni konferenci o tem rekli nekaj več. Prepričan sem, da bosta oba predsednika vlad ali ministra zadolžena za to, predsednika vlad, ministra, v kratkem podpisala ta sporazum. Vse to je možno zato, ker so, kot rečeno, odnosi med državama v redu in ker preveva odnose neka atmosfera zaupanja, pomoči, solidarnosti. Krizni časi so, pomagamo si. Ali lahko Slovenci in Hrvati vidimo kaj bolj navdihujočega od tega? To je to, kar želimo v mednarodni politiki. Da ko pride do težjih situacij, imamo v svetu prijatelje. Zlasti je pomembno, da so prijatelji sosedje. Malo je, u stvari, neugodno, a opet je nužno govoriti o ovim problemima u vezi kojih ste postavili pitanje, jer to su mali problemi u odnosu na probleme koji postoje u Ukrajini za ljude koji tamo žive, a najviše za ljude koji gube život. To su mladi muškarci, u tisućama, Ukrajinci prije svega. I zato imam moralnih problema sa ovim, kao ljudsko biće, ne kao vjernik. Dakle, imam moralnih problema govoriti o tim stvarima kao potpuno odvojenim kategorijama, sve su vezane. I sve se svodi na jedno, da taj rat treba što prije zaustaviti, diplomatskim sredstvima. On vodi potpunom uništenju Ukrajine kao države i kao nacije. I to je svakome ko ima oči jasno. Zašto je narativ takav, zašto PR agencije, poznatije kao medijske kuće, funkcioniraju drugčije, ja to ne znam. Ali ljudska, ako hoćete kršćanska u kulturološkom, ne religijskom smislu, jer nisam religiozna osoba, dužnost mi nalaže da o tome govorim, da bi imao čistu savjest i ljudi koje predstavljam. Rijetko se rukovodim anketama, ali vrlo dobro u ovom slučaju znam šta ankete kažu, rijetko se rukovodim anketama u svojoj karijeri koja je duga.
Ali u ovom slučaju vidim što govore ankete i vidim što ljudi osjećaju i što ulica misli. Ne uličari, nego Main Street ulica. E sad, kad smo kod energetike, naši problemi su nikakvi u odnosu na probleme koje imaju oni koji ih stvarno imaju. Međutim, ove zadnje porezne mjere koje idu za oporezovanjem ekstra profita, a trebalo bi se ticati uglavnom energetskih kompanija, treba jako pametno usmjeriti, rekli bi kalibrirati. Dakle, imate s jedne strane, to znam iz poslovnih krugova, iz ljudi koji na tome rade i žive i to dobro već desetljećima. Imate, dakle, firme, korporacije koje su vlasnice ovih rafinerija, tu se radi ogroman novac, sav profit je u rafinerijama, u maloprodaji nije. Konkretno Slovenski Petrol, velika firma, vrlo agresivno u pozitivnom smislu riječi, prisutna, penetrira u cijelo tržište, ima trenutno veliki problem. Upravo zbog toga kupuju naftu, dakle, na drugim spotovima, kupuju je u rafinerijama, nemaju vlastite rafinerije, to je ozbiljno poslovni problem. MOL, odnosno INA, imaju nešto manji problem. Kad govorimo o ovome i kad odgovaram na pitanje koje ste postavili, to je recimo dio energetske sigurnosti, da firme ne propadnu. Pa čak niti firma mog susjeda, koja je možda konkurent, ali za koju ne želim da nestane. Sve drugo mi je sporedno u ovom trenutku, sporedno je, jer sve naše odluke imaju svoje konzekvence od prvog dana. Rat je počeo prije 9 mjeseci, to ne izgleda dobro, sankcije ne funkcioniraju, to sam rekao u veljači, u februaru ove godine. Da nisu funkcionirali ni protiv male i slabe Srbije, a da protiv ovih čudovišta, neka me ne shvatite krivo, čudovišta, dakle u formacijskom, gradivnom smislu čudovišta, neće funkcionirati. I upravo zbog toga mi sad razgovaramo o ovome. A mjere koje poduzimamo su mjere za čišćenje vlastite savjesti. Ali ja mislim da je naša savjest čista, i moja i vaša. Poštovani, s obzirom da predsjednik Pahor ima program po protokolu, molit ću vas samo još jedno. Dobro, možemo i mi biti malo kraći. Primjerice, pitanje blokade, biste li to danas ponovili? Za obojicu čini li vam se da postoji politička volja da Golubova i Plenkovićeva vlada riješi pitanje arbitraže ili će čekati neko drugo vrijeme? I molim vas ako možete prokomentirati predsjednikove stavove oko Ukrajine. Zadnje kaže da Amerika preko ukrajinskih vojnika vodi rat protiv Rusije. Za vas, predsjedniče, s kime se od europskih kolega konzultirate oko teme Ukrajine? Evo, u redu, hvala vam puno. Da se konzultiram. Niti imam konzili ljekara da bi se konzultirao oko toga. Imam vlastite oči i iskustvo. Hoćeš ti prvi? Rekel sem, da sem v osnovi zelo ponosen na to, kaj kot dediščino, nenazadnje tudi zelo osebno, kot predsednik vlade in predsednik republike puščam glede odnosov med dvema narodoma in dvema državama. Ko govorimo o arbitražnem sporazumu, govorimo o sporazumu, ki je rešil vprašanje blokade, in ko govorimo o blokadi, govorimo o situaciji, v kateri smo se znašli, ker ni bilo nobenega drugega instrumenta, da bi sploh lahko naslovili vprašanje nerešene meje med državama, ki je bila vir incidentov 18 let. Vem samo, da smemo politiki delati samo tiste probleme, ki jih lahko rešimo. In da je zelo pomembno, da imamo vedno pred očmi tudi moralno razsežnost svojih ravnanj. In naj vam povem od prvega začetka, kdor je bil poleg mene pri blokadi, vedno sem rekel, treba je najti rešitev za njo. In ta rešitev mora biti pravična za obe strani. In vedno bi rad, da si Slovenci in Hrvati zapomnijo eno stvar. In to je, da na koncu vseh koncev pri rešitvi blokade ni bila niti bistvena Evropska unija, niti ne Združene države Amerike, niti ne Švedska kot advokat, kot posrednik.
ampak smo to vprašanje rešili sami. Sami. Slovenci in Hrvatje smo to vprašanje rešili sami. Z zaupanjem, ki ga je bilo treba zgraditi. In smo ga nadgrajevali in prišli do sporazuma. In to je spremenilo odnose. Ne samo to, da je bil podpisan nek sporazum, ampak dejstvo, da smo sami rešili ta problem. In na to bom vedno ponosen. Možete ponoviti pitanje? Jer se Slovenci postavljaju jasna pitanja. Ovo su nekakvi kolaži. Koje pitanje želite da ponovim, prvo ili drugo? Sva ova koja smo čuli sad. Ono što ste me pitali. Dakle, pitala sam i postoji li politička volja između Plenkovićeve i Golubove vlade da se riješi ili će čekati neko bolje vrijeme. To ste pitali gospodina Pahora. Obojicu sam to pitala. Da, ja odgovaram u ime Plenkovićeve vlade. Dobro, dalje. I moje drugo pitanje je s kime razgovarate od europskih čelnika po pitanju Ukrajine? Razgovarate li s ikime? Ako da, s kime? Ako ne, zašto ne? Razgovaram. Ja ovaj posao radim dugo, imam puno poznatih. Hoćete da vam kažem s kim? To je nepristojno pitanje. To nije dostojno najlošijih tabloida. Kako očekujete da vam odgovorim na pitanje koje je diskrecijsko? Mislim, tu su ipak nekakva dva predsjednika Republike, vi me tražite da vam prepričavam tračeve. Jer to je trač. To je kao jedan propali političar jučer u jednoj emisiji koji je rekao da ima informaciju da sam ga htio uhapsiti. To je talog. Dakle, tako se među ozbiljnim ljudima u ozbiljnim zemljama ne razgovara. Šta, da denunciram ljude, da vam kažem da dosta ljudi, relevantnih ljudi, kojima nemate pristupa, niti itko iz novinarskih krugova, misle manje više isto, ali da se ne usude reći. Iz niza razloga. Konformizma, straha koji je ljudski i opravdan, nezainteresiranosti, ali imaju svoje glave i svoje iskustvo i misle. Dakle, nisu se pretvorili u PR agenciju Washingtona i Londona, koji trenutno lobiraju među hrvatskim parlamentarcima i to stalno rade. Odite tamo pa to proučavajte da bi donijeli odluke koje njima odgovaraju, ne nama. Mi moramo gledati koje odgovore nama pašu. Slovenija je u svojoj vanjskoj politici znala biti puno puta, i to nas je znalo smetati, legitimno sebična. Gledali ste svoje interese. Za to ste plaćeni. A niste ugrožavali, dakle niste nikada išli ispod razine, tu mislim i na Janšu. U sve rezerve, tu mislim i na Janeza Janšu, kao sad opet po ko zna koji puta ćemo se možda prevariti, možda se čovjek i vrati. To nije moja politička opcija, ali nikad nije bio prema Hrvatskoj prljav. Ali je gledao svoj interes. Gledao je interes svoje zemlje. Tako ja gledam interes svoje zemlje, a onda i obraz. Onda je to da me ne može svaka propalica na ulici opsovati, uvrijediti ulogu moje zemlje, naše vojske, naših doprinosa koji su stvarni, proglasiti agresorima, instigatorima zločinačke udruge, to smeta. I to narod misli. To narod misli je vrlo opasna fraza kad se govori to narod misli i pozivati se na narod je omiljena poštapalica raznih bitangi. Ja to radim rijetko. Hoćete me svrstati u bitange ili ne, vaša stvar. Ali kada pitate s kim razgovaram, s ljudima za koje smatram da s njima ima smisla razgovarati, da su pametni, iskusni i da imaju nekakav moral. Dakle, da u svojim razmišljanjima ne gledaju isključivo što je u njihovom interesu i probitku, nego gledaju nekakvu širu sliku. A ja ću ponoviti ovdje. Dakle, ovaj rat mora završiti odmah. To misli i 40-ak američkih kongresmena, pa se onda na smrt prepadnu i drugi dan to povuku. To vam govori da ljudi to misle. Ali se boje. Boje se iz niza čovjekovih strahova koji žive uz nas i lebde s nama i hodaju kraj nas, i ne vidimo ih. Karijere, obitelji, nije bitno. Dakle, ovo je rat u kojem su najveće žrtve mladi ljudi, muškarci. Malo muške solidarnosti, može? Oni ginu. Ginu u ratu koji nema cilj. Cilj može biti svrgnuti Hitlera 1945. godine. To je zadnji rat u kojem je kolektivni zapad imao jasan cilj. Želim to i to. Cilj ne može biti koliko god treba. Onda idi ti pa se ti bori. Koliko god treba. Bićemo koliko god treba. To je nemoralno. Znam da zvučim ko pop, ali to je nemoralno. To se tako ne radi. To radi sa svojim sinovima i sa svojom djecom. I ovo nema veze, niti je bilo kakvo, i to je jasno od početka. Pa nisam ja Rusima predavao hrvatske firme još prije godinu, 2 dana. Nisam ja davao Sberbanku
Agrokor na sito i rešeto, kad je Agrokor bio u situaciji, kad je Sberbank bio u situaciji da ga se može pritisnuti. Je li to rađeno iz neznanja, gluposti ili zbog toga što je netko nekome dao novac? Je li to legitimno pitanje? Da bi sad proganjali okolo neke tipove koji navodno žele kupiti Fortenovu. Ja u tim muljažama nisam sudjelovao. Kad je trebalo dati državljanstvo Gariju Kasparovu, u tjednu kada je Putin oteo Krim, ja sam mu ga dao. Pred kamerama. Kao ruski čovjek. Dakle, jednom od najvećih Putinovih neprijatelja. I mislim da moja pozicija ima nekakvu snagu u tome što sam prema Rusima potpuno ambivalentan i što je to za mene stran svijet. Ali gledam što se događa. I gledam kako se opet u pripremi za neki sljedeći rat, sa nekim koji je možda veći od Rusije, igra po istim pravilima. Gdje smo tu mi? Sebičnost, legitimna i civilizirana, kada je u pitanju vođenje državnih poslova, je bitna. Primjer Austrije, od prije tjedan dana. Zemlja koja vodi nevjerojatno pametnu, promišljenu, ja bih rekao i lukovu vanjsku politiku. A opet ne možeš im ništa zamjeriti. Praktički su zaprijetili da Hrvatska neće ući u Schengen. Bilo je u početku jasno da je to nekakva taktička varka. Ali su to rekli, dakle izazvali su veliku zabrinutost u Hrvatskoj. Zašto su to rekli? Zato jer pokušavaju riješiti svoj problem sa migrantima, a nitko ih ne želi slušati u Briselu. Tako Brisel funkcionira. Niko ih ne želi slušati. Jedna bogata, 2,5 puta od Hrvatske veća Austrija, ekonomija, jedna od najjačih u Europskoj uniji, samo što zemlja nije prevelika, frustrirani su, nezadovoljni, jer njihov stvaran problem, a to je 100.000 migranata samo u ovoj godini, za Brisel predstavlja problem tipa poput onoga Hrvata u Bosni i Hercegovini. Ma riješit će se to kao građanska država. Ako jedna Austrija na takav način mora reagirati, mi smo sad na svojoj koži najbolje osjetili kako se osjećaš kada netko legitimno brani svoje interese zato što ih ne može obraniti u institucijama koje tome služe, a to je Brisel. To je nešto čemu je Austrija, Beč trebao pribjeći. Izuzetna lekcija za sve one koji se bave međunarodnim odnosima i proučavaju način na koji Europska unija funkcionira i onima kojima nije jasno čemu države služe i koji je posao ljudi koji su izabrani na te dužnosti. To su možda i časne, ali i vrlo teške dužnosti u kojima neke stvari nije lako reći. Najlakše se povući. I pročitati priopćenje za tisak. Hvala. Evo. Zahvaljujemo, stvarno predsjednik Pahor mora dalje u program. Zahvaljujem. Je došao s ove strane, slovenski predsjednik dobro došao. Dobar dan. Da se pozdravimo. Super, bravo. Dobar dan. Samo se poslušaj što možeš nešto elaboriranije kako se raspoloži.